Osiere nyamari koroba. Oyo noyo. Oyo ngaki nere tata. Iga are mosinto o mosiere. Mosiere noyo nyamari. Nyamari noyo okoroba intwe mwakoroba intwe nabatondo. Ee iga iga nyabiosi nyaribari botondo. Aye ase mwatara gocha. Ee bono aa bono nabo mokonyora chinyinga ekero chi'ekegusii. Ee bono. Omonche omorigereria bono buna kwaigure igo buna gwatebigwe ekero roche abageni bane ase rituko riaye togosangana barabwo tokwane nabarobwo. Rero iga togochia gokwana igoro ye chimuma. Ande tobe tokoigwa ng'a nemuma agokora gento gete, nemuma agokora gento gete, amang'ana abere kagochanda abange, omonto amborie, chimuma, na emegiro, ebinto ebi nebimo? Abande baye bagochandeka sana. Korende ase ogochaka omogaka onchweri, chimuma ngento ki ekorokwa ng'a ne chimuma? Emuma nobosari bw'amachiko. Ekero omonto agokora emuma, ayio namachiko agosaria goetania amachiko aria akotoraa buya, aruetwe na Nyasae engoro. Nyasae nekegera omanyete, erieta riaito ria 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 Nyasae rigokwa engoro. Enko- Enkoro. Bono amachiko aria engoro aruete agotoraa buya erinde tonyare kobioka tomenye buya, ekero omonto anyasariri, oyio bono akorokwa okorire emuma. Ee. Igo kobuna amachiko aria abekire, eyio nemuma. Eyio nemuma gwakora ekero gwasaria amachiko. Omong'ina Pasikaria, Naki kwaire ebirengererio riatambe iga? Ekwarengereria emuma ninki? Yaya. Tebia ng'a omorigereria oria oo. Nkorengereria emuma inki? Nkwane bobe igo Nyasae taiyo ogotobanga. Ee. Eh. Emuma ng'ento ki ekorokwa emuma? Emuma nobosaria, Aha. ekero gwasaririe, Aha. na oraite oyomino, Mhm. omoake omoitekia amanyinga. Mhm. Ekero kwamoitekirie amanyinga, Mhm. naende momanye korwa mosange motari mota mota motakoreti kende. Mosange. Mosange endagera, Aha. mochake koria endagera amo nere Aha. oria gwaitete, Aha. igo gwakorire emuma. Gwakorire emuma. Embe enkong'u, Aha. eh, bono iga mokoba abagaka barigereria, Mhm. bachi ba barigia omonto okare bwe rirongo. Eh, omong'ina toragende asambe gose atambe korigereria chimuma na gokwana chimuma. Gwatebire chimuma nokobuna amachiko aria atabwenereti kobunwa. Eh. Omogaka onchweri. Ee, igo igo. Ehe. Amachiko aria atagwenereti kobunwa, origereria nonya na ase ebuku ya Nyasae, ase egetabu gia Johana entang'ani isato ebungo bine, iga egoteba ng'a ebibe nabio emuma. Ebibe nabio emuma, ebibe nabio obosari bw'amachiko. Ehe. Nabo akobora ng'aki emuma ninki? Emuma nogosaria kw'amachiko. Bono ase egesongo bateba ng'a sin is the transgression of the law. Toigweti bono yabeire emuma? Yabeire Buna gwasaria amachiko iga basi aye gwakorire emuma. Ee. Emegiro ne chimuma mbibwate obwamate? Yaya emegiro nero nigo ere ensemo y'amachiko eyagotoraa. Ee. Buna bono kare, ngokwana kwarenge nyokobiara nokoboko, To- o- ng'a toina omogiro. Oino omogiro. Omosigete. Lakini tari muma. Yaya gete baba osigete. Ehe. Eh. Igo omogiro tari muma. Yaya, Ehe. omogiro ne richiko. Omong'ina Pasikaria, Eh. omogiro tari ere emuma. Omogiro yatari muma okoba, Ehe. omogiro namasikani. Omogiro tu namasikani. Eh, mogosikana, Ehe. na omong'ina nyokobiara ogo- ogocha iga ogochoba ng'ora igo kwaete ensemo, Ehe. okona korigereria ah mbaba tari ase gosaria amataraka rende, Eh. ase omong'ina. Eh. Omong'ina mwasikana igo kwamokwania baba, mbuya ore iga, baba oito aye tata omwana one. Mbuya. Mbuya mono. Gotakwanani nokoboko gotaiyo. Koboko nkoicha. Eh-eh. Omonwa oro ngokwana. Aye namasikani, komokwani nokoboko oino omogiro. Eh, omogiro omobe, totakeiri bo. Omogiro obekire kare okanire. Obekire Ndero bacha koigora. Ndero banyoigora. Obekire okanire ng'a togokwania nyokobiara nokoboko. Yaya, okare gokwania omorugi oo nokoboko, noche gokwania na ng'ina nokoboko. Yaya. Kare bakanete. Igo bakanete. Ee, bakanete, oino omogiro orenge. Oro omogiro. Igo bono omwanchwa omorigereria egento egetang'ani ntagete gochika gokomanya neri buna omogiro tari ere emuma, emuma neng'ao, na omogiro nemeng'ao. Chimuma nebinto ebing'ao, na emegiro nebinto ebing'ao. Emegiro nabo enga amasikani, tokora gento gete, kogokora gento gete imbobe. Ntotebe omogaka onchweri buna ekero kwabunire emegiro, keria kegokorekana naki chimuma. Ee, bono igo buna omogiro, igo bono gwasarire richiko. Bono kogosaria richiko gwakorire emuma, ekiagera emuma iga egocha nyuma ye richiko koriasarigwe. Ee. Okay. Ee. Igo bono enchera ende egento egota chimuma ngento ki eke? Nki egota chimuma? Obosari bw'amachiko. Obosari bw'amachiko. Ee. Reta omong'ina Pasikaria oratotebie gati ye chimuma tobwate. Gokora gento gete nemuma, gokora iga iga nemuma. Eh, eh, Kakaratoerera ngo chimuma nchire chiachi ase omogusii chiare koirokwa. Tinchibwati nyinge ya ngoteba, timokoba na oyomino. Omwaka omoiteki amanyinga, eyio nemuma. Oiteki oite oise komonacha nonya nomoro iga, gose ngende kwamoa kwamoitera amanyinga, Eyio nemuma. eyio nemuma. Emuma enkong'u. Goiteria omonto amanyinga nemuma. Ee nemuma. Emuma enkong'u. Eyio nemuma embe. Eyio nere emuma embe. Monto onde bwensi gose monto mobwate boiri nere. Monto onde bwensi oyio oraake abanto ba nka, tari oboiri, oboiri botikorwa obo oboiri boche kobwata emuma. Abaino mino nka, mino nka moko mogocha gosanga endagera naende bono komo, ekiagera bono nabamo more. Tiyarenge mwakane, moche goitekania amanyinga, eyio nemuma embe. Inki kebwenerete gokorwa ase eki? Tata ntebe emuma na obobe bwaye. Obobe bwaye rende tochia bwasariri, goakire oyomino, ekero kwamoakire bono, iga mogotegerera. Abagaaka barigigwa, bateba nyarebe, omwana oyo nyarebe, na intwe tonyarebe. Naki togokora? Toimokere igoro, torigie omonto onde igo abagaaka aba bamanyete amariogo, barente eriogo, abana aba, bachie koba abacha mbachie gochandeka ekero bagocha gokina abana babo mbakoba, abana babo bagokwa baere. Iga ekero omonto aitirie ekero aitirie omonto amanyinga, okomoitera gose okomoita akwe. Aa, tari akwe. Okomoiteria bosa igo. Gokwa mwaka iga aiteka rende iga mwane chiaba chianga chinto biaba chiamanyinga oka, gatiko na emuma. Eh. Omogaka Onchweri, Yes. naki oraresere eng'ana eyio ase obwagare? Amang'ana y'emuma y'okoaka omonto omino omoiteki ekenyinga, emuma eyio nembe. Teganeri mosange endagera motarasonsorwa. Bomogosonsorwanwa, morigie omokundekane. Morigie omokundekane. Ee, oria omokundekane nere ogocha ogocha kobasonsora, oitabiri. Tari onde bwensi okorwa mwaye ache kobakorerana, nere iga akoreranire, agancherwa, agaitabigwa. Ogoitabigwa na ogwancherwa abanto bakorangerwa bonsi ng'a oyo bono oisanire, omanyire amariogo ye chimuma, omanyire korosia rirongo ri'emuma, oyo nere ogocha kobakorerana ababwatani, abairanie amo ababwatani. Buna bono tigakoa ekiorokererio kende, noche Yeso. Yeso nere oruete oruet bweruete buna ekeng'wanso gi'ogotobwatania. Ase egetabu kia Yohana eria rirube egetang'ani, Yohana entang'ani ibere ebibungo bibere, Yeso agokwanwa oo buna ekeng'wanso gi'okobwatania. So naintwe abagusii babwate ekeng'wanso gie chimbori. Buna ekeng'wanso gi'okobwatania. Igo komwaakanire mwaitekanirie amanyinga, goika mokundekane arangerigwe, ababwatani, abasonsore ababwatani moiranerane naende. Abana- Nario abana baino batachie gokwa. Abana abamo. Oria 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 oaka. Ee, oria oaka oyonde, abanto baye bagochia gokusana. Oria bwaka oyonde. Ee, oria nere okora okomocha. Igo bono baise koba baise koba mbasonsorwa, abana baye kaa. Bagocha goitana bonsi pi, bono barabwo ekeitano keimumeri ekoirana ime, ekoirana nyomba, ee bakobore bonsi. Igo onye mbakorete, onye mbasonsoranete korwa ritang'ani, nabo morakwe buna ki omochie oria, Ee. ekiagera abana bakonya bakonya korwana nemioro kera engaki, kera engaki. Oria omotang'ani naagete omonto omooro, Tachi gosonsorwa akoreranie ekero babwatane, bairanerane, bagasanga endagera batasonsoraniri. Bono eke emuma eria ekairana nyomba. Bono egoita baria abanyene oria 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 osarete, egoita abanto baye pi. Omanyete emuma iga egokwanwa iga, gesarara nkeri koyia getaraboa. Gesarara nkeri koyia getaraboa. Muma tegochaka goita omonto oyomo, iga ekoganya abange. Abana b'oria osareti, onye takoreraniri, iga ekoganya abana baye babuche, emanye kobakobora oyomo ase oyomo. Kai. Emuma nkobora gesaku, muma tari amachiesa agokora, yaya, emuma neya moyo mobe, iga egokobora egesaku pi. Egokobora pi, tokomanya naende inki gegokoria. Nabo eng'ombe egokogosoba buna ngotama ore ogwo okwe. Nabo ogwoka ribera gochia koirwa nyagitari, okwere oirwe igoro igoro. Onye onye ase ino gari inche arenge oekobaira gochia para. Nabo okoirwa obekwe egari goika nyagitari okwere egetanda kia nyagitari igoro. Bono abanto bacha kwoboria ng'a abanto aba, Naki bagokwa enchera eyemo iga? Nki gekobaita? Bacha koinyora ng'a omonto omwabo omokoro, naagete nyarebe omwabo akamoitekia amanyinga, mbakoreranu naende ba bagachia gosanga endagera batakoreraniri. Bono emuma eria ekairana ime, ekairana ase oria omosaria, nere eyegokobora abanto. Bamanya gochia korigia omonto korwa ase oria oagetwe, neba bakure, achie kobatenenera, barigie omokundekane achie kobatenenera bakoreranwe, bambe omochie oyio omaye gocha kobiyoka. Batakoreti bo, agasaku akwo gagosiekwa. Igo nenyarekane abanto mbare bagendererete gokwa ase engencho ye chimuma. Ee, gati emuma ekero ekoreta etanguche, etanguche na orosu orobe, ng'aki mokoroka egesongo, evil spirit. Omoika omo. Ebirecha ebibe. Ebirecha ebibe. Emuma ekoreta ebirecha ebibe ase omochie. Motamanyeti. Ee, aye buna gwakora emuma aye kwarangeria Setani. Bono Setani noyo agotorora amalaika aria kiabete saba. Naende ngochia aramente kana etani saba, naro akorokwa erichoni, are are chilifu isano. Bono ekeombe ekio naki gekorokwa erichoni kegocha gocha, gochakera mia tano mpaka elifu tano, omochie oito saganirie oerire, omochie oito tokobokire. So ogetakeire, oche bwango ase oria kwamocheire, Osabe amaabera, onde okoreranwe, erinde omochie oo ogororoke, momanye gosanga endagera. Lakini ochie kogenda kumumu, kumumu nomanyete engencho yaye? Aye bw'emoti ng'a inche ne nomokong'u tintageti gochari mang'ana amumu echi tiga chikore eki chigokora. Egekwata ekero. Chigokora. Kumumu nekero okogenda otakoreraniri, okogenda omomwamu, yaani okomenya kore omomwamu otakoreraniri. Togoturunkanigwa mpaka mbwene yobiturunkanigwa, bagosoma buya abaofisa abaya, ba naende babwate chigari buna eye naro mwachera aa. Eye egochimbosa, nchikare chiria chinkong'u chikomanya mpaka omorebe chikorokwa chimuso. Morebi atari kogendia, bagokwanyeti iga abwo, toikomanya ekiamoita. Omwancho omorigereria nkagete nogende tokobwatia na chimuma nabo chigoita egesaku ki'omonto gionsi pi, chirusia ororo ne chimbe. Ebinge bigokorekana, naende ake omonto agokina ki omochie o nyarebe bono, naki abanto bakonya gokwa omo kwa oyomo ka enyomba mbaichora. Mokomanya ande agento nkere gekobaria. Omogaka ase eng'encho gwakwanire eng'ana eyio, gocha ande ase omong'ina Paskalia, ase eng'encho gwakwanire eng'ana ng'anchere nkoborie naki, eche konyarekana enkagete ase omochie gete ebinto ebi nkonya gokorekana bire, lakini korende barabwo mbaramanya inki gekobaria. Ekero bataramanya inki gekobaria, Torochire bagokwa engencho ere eyemo, mbari goika nyagitari bagwenigwe. Naende naye kona bakagwa eriogo riria rikogwenia abande ere ere okwa. Oyomo ore mwene egetanda kia mwene iga ere agwe eriogo riria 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 ore boria obo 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 yarwarete, oyo ogwena oyo ere okwa. Oyo okwa. Bono goika babori, goika batabuboke babori ng'aki, ng'aki bono togokwa enchera eyemo iga. Baborie abanto abanene, abanto baria abanene bachie kobaeresa, Kare nkiabete ng'a omonto oino nakorete emuma akaakwa oyomwabo akamoitekia amanyinga. Nabo aramoite nonya nokomoita akwe, tari ogoitekia amanyinga gwoka, nabo akomoita akwe. Iso iga arenge omorominta. Ee, naitete omonto takoreranwa. Nabo aramoite bobisi atamanyiri. Naende emoti. Roche buna Daudi oria bw'Ebibiri, taitete Uria, akamoura omorugi oye, atamanyiri ng'a Daudi omoita. Omobani Nathani agacha komoorokeria, emuma eria nkwarenge buna yasaretie omochie o Daudi, ekareta oboturutumbu oo, eh, inkwaroche buna yasaretie incest, ncharete incest, eh, Tamari na momura omwabo, Abwo. eh, noroche Abisalomu ogocha goita Amunoni, noroche ebinto bikaba ebinge, Adonija ogocha gotaka anyuome moga Daudi omoke. Bono ekareta obosari obonge, Emuma. emuma ekoreta obosari obonge ase omochie. Imokora chimuma ne chimbe na abakani riga rero. Omong'ina Abanto Paskalia. baito bonsi baria batorigereretie amang'ana e TV yaito eye ya Ndisi TV, twabakaniri ng'a mbakora chimuma ne chimbe. Ee. Eh, tiga ng'irane gocha ase omong'ina Paskalia naende atotebie ango, omuma ki naende omanyete omogusii airogete buna aye omong'ina omanyete buna gwakina iga. Kando nogoiteria amanyinga. Gokora gento gete nemuma. Nkoigutera abanto banyokwana ebinto ebinge ebinge. Nabo mora nabo moraetane oyomino momane, Aha. nonya na eriomana igo mo- mo- mwomanete mwomanete, mokona kwomana mokona kwomana mokobuna gose embebe echi, Aha. nabo agochia ai- arigie em- emete nere, Ah. nyuma atara atarakora ebio goitana, Aha. aba akorigia omote ache kogokorera emuma. Omote. Ee emete nere ero sana. Agochia otwa, orenta, onyeboa iga amo, onyerenta. Oyomo korokwa omotembe, oyomo korokwa omoemwani, oyomo korokwa omonyinga, eyio nabo ekoba bono yarentwa ya okoruta isiko amwao. Oche koruta isiko mwao? Ekero arutire? Ekero arutire ere ogenda, aye kwamambia okonya koyia ebinto ebi mbinto ki ebi. Toki ebi kwabwata kwatuguta gose otuguta kora omong'aini obigache, ochie kororia abagaka ng'a abagaka egento nkere mwane, inki mondorere, nabo ogokonyeka. Agotebia tata ne chindusu chimuma gwakoreretwe. Ebinto ebi mbiarenge kare ase omogusii. Eeh nabi mono. Akogenda gwateba otwe omo omote okorokwa omonyinga, omotembe, na mote ki? Omwateka ome omo omo omote oria oyo naende oche gochia. Noro omosubo. Omosubo? Emete eye ekanyetwe oche goruta mwao isiko? Ee, agokorutera isiko mwao. Ekore ki bono ndacha ndute, buna inche ndatwe emete inche ndute isiko iga iga echi ne chimuma namo? Igo akwata bosa ekwata kwamoragereria. Okay. Iga akorutera bosa igo agende, ati akoragereria mwao ekwe iga ere. Mwao babe iga babe iga timokonyora kende, mogotuga ng'ombe mogokora ki? Onde ere oonchoka takorigereria magega. Ogende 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 bwoye ochie okore eyekare okore gose nka goka goita kara bwe bwe bweng'wansere gwatiga gokuna gokomokonya kwaroroka, mwaroka mwakomwaera. Omogaka, Yes. ebinto bi'omong'ina agokwana ebi ebikare kongosa enchera gete. Emuma eyio agokwana ye chimbebe, gose eyio ekorokwa emuma y'emumeti. Emuma y'emumeti. Ee. Ehe. Omonto ngokorianania are eng'ombe yao, gose orobebe agotumana, nabo akoboa emumeti, na emete eyio ateba, ye y'omonyinga, omote oyio ore omobariri buna amanyinga, ee, akonyeboa amo iga, anyeboe ndende aa abo akonyeboa nonya na orokono nabo akobeka oo, na omotembe, eh, kwaigure amang'ana ayio? Emete eria ye chimuma, gagokorutera gakoragereria buna omong'ina ateba ng'a aye mwao nindibu. Buna okomoribosa omanyete gicha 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 okomoribosa ee teba ng'a agocha gokong'acha naye okomoribosa ki naki agambirwe abagaka bachire gokani kwangire Kwangire koigwa. bono kwariananirie ne chinguru bono ogokorerwa chimuma otitigerwe ekiagera nocha komorangeria ase kogokorera na tagwancha ee bono tomoriete agwanche naende oborimo kwairire bono gete ki agotigareire ogotigera egento orokwa ekege. Bono ogokoboka. Ekege, Ee. tari ekege ekege. Ee, ekege eki bono ngete gwachandekire. Ekege eki ninki? Nemechando. Em- bono Ekege ee, emechando emenge. Ekege nemechando emenge, Ekeragerio. ekege rende bono nemechando emenge, ekege bono gwatiga ekege kekona gosibwa oo abanto bakona gokwa. Bakonya gokwa ogokwa. Ee, eba- Otigire ekege, ekeragerio. ekeragerio. Igo chimuma chinge chiare koirera ogokwa. Ee, Ogokwa mono. chimuma egasi yabo nogoita. Ogokwa. Naende tari tari bokuma ogokwa bono buna ore iga bono ochi gokwa, goika oranyore abana bakine, abana omochokoro omwana oyo achi konyora abachokoro, ase emeremo echakire bo. Nkwabwari ng'a gesarara nkeri koiga etarabo. Bachake bono gokugocha, bachake mokobucha, chimanye gochaka gokobwatia. Gochaka. Oroche egesarara getabwati eubi, oragesamba inki keragetonge? Nkegwoka, nkegwoka. Goika getware kabisa iga, omanye gotonga kemanye gochaka Eh, mono. kemanye koyia. Ate igo bagotiga Emume ekoganya abanto babuche. eubi eraichore. Eh, eubi na abanto. Eh, Inde emanye kobaboka rende. amare koirenda. Omogaka natabia nge emuma ende. Emuma nere. Gokora gento gete na emuma, kere ki eke? Eh, emuma nere ekorokwa y'amasagisa. Emuma eye y'amasagisa nembe sana nero. Y'amasagisa. Ee. Emuma y'amasagisa. Ee, nembe ere. Igo okwaka omonto omino, gose oyo nabe oyo bande ere natabe oyo omino, aimokie amato, oche amato aya, etinyerie amanyinga aria kwamoaka, eh, oche ama- ama- amato aya bono natware amanyinga, aiche arute bu atebe ng'a aye buna kwanyatore ogoba igo mwao indi bu. Omoro omoro onye nomoro agoaka gose nenyimbo, inwe mogokorana mogo omoro noro okobakora. Baasi. Bono ng'ai ocha konyora omonto oyo ache kogokora niki anaye kwamoagete orogoma, otamire ogotigeire aya amatai nabo okonyanyora isiko, ng'ai bono onyaire. Gochi nanyarore, Kai kai. gochi onyarorire, gochi nanyarore kwanza. Chiraiche chinyariche, Nabo orabe tonyarora, Eh. ayio ori konyarusia. Gento keria kiarutetwe aaria ase chikamena mena chigatiga ense erabete. Emuma eyio ekogokobora bobe, enyuma emuma y'amasagisa. Igo tomochera monto nonya tomomanyeti. Yaya. Toiteri monto manyinga nonya tomomanyeti. Yaya. Kana gochi kana gotama. Bobe. Kagogocha gitama. Eh. Kai. Nembere. Eki naye chimuma chiakorire abanto naende bono. Ah. Chiaitire abanto baito Eh, abange. chiaitire Bono abanto. chikorete egento korokwa etanguche. Chiasiekire emechie. Etanguche nagotebi na orosio orosio orobe. Eh, evil spirit. Omoika bwe Ebirecha ebibe. Igo chikoigorera ebirecha. Ebirecha biakobora abanto pi. Aha. Eh. Eh. Origererie nonya ase amachiko ikomi Aha. ase Exodus eria 20 verse 13. Ah. Ase egoteba toita. Ebuku ero nonyenywete ndoche. Bono egoteba toita. Bono ase kwamanya gosaria amachiko gwaiti, ne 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 richiko rikabegete ki? Rikabegete okiko ng'a toita. Omanye naende akorete ng'a toita tabegeti maereso. Eria eng'ana eyemo yoka eroo ng'a toita. Toita. Naende iga akore toita. Tabegeti maereso. Omonche omorigereria bono ekero tonya gokwana igo tokorigereria igoro ye chimuma. Kwaigure na goeteria amanyinga omonto nemuma embe, eyio etagotige. Naende kwagure emuma eye ekoganya egesaku giaichora, yamanya gochaka korusia oyomo ase oyomo. Anene buna abagaaka gose omogaka Onchweri na omong'ina Pasikari agontebia iga, emuma anene ekerenga kiaye ekenene nogoita. Amakweri amange nigo aretwe ne chimuma. Enchera ngoete mokoresa, amakweri amange mono gose arakatwe ne chimuma, totamanyeti. Chikorire chitakoreraniri. Naende totamanyeti naki togoteba. Naende mokorete chimuma. Abanto bakonya gosira oyomo ase oyomo okumete naki enka eria, abanto mbakweti baisire koera. Omong'ina, chimuma ne chinyinge. Echire ebisaku ebinge. Chinyinge. Na tokwana ntokore bono rero. Karatebia ngochiria oroche mono chigotokuna mono buna intwe abagusii, nchire chiechio oroche mono chiachandire abanto baito, naende monto atamanyeti naki gento gete nemuma. Eh, omong'ina. Oroche emuma eye ekenyinga, Eh. nemuma y'ebitina, buna omong'ina akwana. Ebitina ebi bigosegesana bi- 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 bire orioka bitari koera. Eh, nomanyete egento gekorokwa esugu. Esugu ninki? Ngotereri. Esugu nebitina bia chini kwa chini. Tera bono. Bie eng'uko ekoria amaemba. Aha. Esugu bonya sugu, esugu ching'uko chikabwate. Esugu ching'uko chikabwate, chiakoreire amaemba sugu. Echiakoreire amaemba sugu, chimbegu chiaria naende chiaria. Omonto ogokorete ebitina bia chini kwa chini, Aha. obona gogokorera ebitina tari gotiga onge onge eng'uko na amaemba omanyete nkoyanchete amaemba sana. Aha. Ekoria emeri ya amaemba sana. Aha. Bono nonya goeta nse, aye gwateba riemba riagure. Riagure. Bono aeta nse gwateba riemba riagure. Na omonto oyo omonyabitina o chini kwa chini, Aha. omanyete na emuma aenderete gokora, neba agokora gocha bwoye abaite mwensi, ere bono abaye gocha gokwa omoratia. Kai. Ekiagera tochia abwate esugu, esugu nembe, ebitina bia chini kwa chini. Omong'ina, Pasikaria, amang'ana aino abeire igo? Nabeire igo buna oyo ateba ng'a esugu, noro oyio omoino oyo ateba. Ehe, omoino oye nonyomaete. Oyio nomoino ase ninki? Oyio nomoino Oyio bwa nomoino oteba ng'a esugu bonya sugu, esugu chiunga chikabwate, sugu bonya sugu, esugu chiunga chikabwate, esugu chiunga chikabwate, chiakoreire amaembe esugu. Oraiya kani chingero bonyangero. Toigwete? Eyio egento kere gusii abagusii mbakemanyete. Naye otamanyete ochaye bono ogokira bono tokobokia. Eh, amang'ana aria ndere akare, amang'ana aria ndere akare, baba ng'ina monto, mbono akare gontende amang'ana aria akare omwancho omo. Rigereria, onye nigo otengerete Ndizi TV, obwansu bw'omogusi, ekero togokwana iga na abagaka bagotomanya naboigo na omong'ina Pascalia amo nomogaka Onchweri, ekero bagokwana igoro chi chimuma, atari mang'ana agosekerwa, aya namang'ana obwenerete konyategerera ase oboime, naende onyabwati. Rigereria nonya niga abusa inwe, omochigete, enkagete, nocha abanto babere bagokwa oyomo ase oyomo, oyomo ase oyomo, naende ake bagokwa kobwatekana Engencho gete eyemo, akande ase gete agakwa, aika ase gete agakwa, aika ase gete agakwa. Nabo okonyora yonsi yakorekana, rigereria ango naki mumanchire chikobabwatia korwa chisokoro ne chisokororia. Nkorora ntore ase entunda ya kabere ase ogocha gokwana amange na korigereria igoro ye chimuma. Inki kebwenerete gokorwa eri konyara gotanga chimuma? Aande ninki chimuma chimuma echi tobwate naki chianyarire gokora abanto? Naende inki kebwenerete gokorwa eganga ere naki? Inki keria kebwenerete gokorwa? Ngeri konyara gokora chimuma echi ase omogusii ayio naende amange, genda gotengera Ndizi TV obwansu bw'omogusii inyora bogotobwatia goetera ensemo eri y'emitandao Facebook buna nachia kogotebia abwo ritang'ani Ndizi TV News nabo iga ensemo eri ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News omoroberi ase embeo omoroberi ne chingekero chi'omogusii. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere. Gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Inee! Nobwate omochando bw'amaiso? Gose nomanyete onde obwate omochando buna oyio? Enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigo ekorwa obogareri bwensi bw'okorwaria amaiso, buna eye consultation, kobwania glaucoma, diabetic eye complication, kobara amaiso, kobwatekana na barobwo gotwara chimashini chi'ekerero echi'okobara, enyomba y'ogokorera okobara gose theatre y'ekerero. Boigo abanyagitari babwate nigo babwate obomanyi bwa igoro mono ngokora bare laser treatment na corneal transplant. Boigo mbabwate eduka y'okoonia ebirori bi'amaiso, na eria y'amariogo. Mbabwate aase abarwaire bakobera na korwarigwa, naboigo baria bakorwarigwa na kogenda chinka chiabo. Nkwegeria bare abanyagetari igoro ya ophthalmology. Nkwanchera bare medical insurances buna NHIF, APA, UAP, AAR, Madison nechinde chinyinge. Batarere ase nyagetari eyio ere ime y'omochie o Kisii magega y'esukuru y'oboroso ya Kisii Primary ang'e na Gusii Stadium. Nabo okobaakera esimi ase enamba enoti isano, isano na isato ibere, enoti isato, eyemo kianda, kianda inye, gose enoti isano na ibere, ibere isano na ibere, isano na isato enoti, isano na ibere enoti, kianda, isano na ibere, gose enoti isano na ibere, enoti ibere, isano na isato enoti, eyemo mara kabere, kianda, isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Tambe ekero kwarorire Brian Saginise na ase screen yao omwanche omoregereri igo omwanya nakoreteire omoroberi bw'omogano one. Bono ki nkogenda isiko iga aria noe gote gose science congress ebinto buna ebi igo, konyora na igo omanyire, na abanto bamanyete inche timba timbamanyeti. Abanto abang'aini konya omonto ase riarokire ng'a nomonto omong'aini abanto bansa komoboa. Ningochi korigereria esabu omonto abwate D. Ekero obwate D tingocha gokana na togo tokoba omonyagitari omuya. Lakini nonya ekero tokorwa ama amariogo, ngoaka tore esabu ng'a eriogo eri naye omorwaire oyo, gose naye omwana oyo, ndire equivalent. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aa, omoinchi omorige naende bono otoiranere ase entunde ya kabere igo nabeke buna mosio omogaka iga, ekero togokwana bono nabagaka, naboigo nomong'ina baba nare aria, ekero togokwanera amange igoro ye chimuma. Chimuma nchiabwate ebisaku, otari mang'ana agokorera ochongerio, korende eganga iga nogokwana igoro ye chimuma. Omong'ina Pasikaria naboigo nomogaka onchweri. Chimuma nanchiabwate ebisaku. Enchire ebisaku ebinge. Ebisaku bie chimuma. Mbiroo ee. Ebisaku bie chimuma mbiroo, na amarieta abo naro. Na amarieta abo naro. Ee. Nabo Omong'ina Pasikaria. Ntwatore ebike. Ntobwate ebisaku bie chimuma? Ee, ebisaku bionsi biokora chimuma. Ehe. Toche bono ase omogaka onchwere. Ee. Ebi- Ebisaku bie chimuma. Muma muma. Ekaria omoro egatiga egete. Ee. Muma. Etuma eri na bitange bikoboko. Kae. Ne chimora chire ebiara. Karatiga muma muma. Njariete omoro egatiga egete. Njariete omoro. Egatiga egete. Egatiga egete. Etuma eri ne chimora chire biara. Egete yatigete gose ne naki tokoroka aganto karia kare ase Aye omoro. tegerera oigwe. Muma muma egatiga omoro egatiga Nyuma egete. ngotebiwa ore. Etuma eri bitange bikoboko. Bikoboko buna ense eye yane iga. Ehe. Ne chimora chikobekwa igaa. Chimoora Bare kobeka ebiara. nigo chire chichuma Eh. chiria omogaka are kobeka aa, Eh. ekero aa- ako- akoria omote bw'otejo, Eh. chiagokong'ontera ekerandi iga, Gokora akonyetogia. tan, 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 tan. Ee, akonyetogia. Ehe. Ee. Ehe. Ne ne ebitange biria biare kobekwa koboko, buna bono mbiarenge bikorokwa ebitange bie chipangiri, eki na egetange, chindege, eki na egetange biare kobekwa koboko. Bono emuma oroche ekoria omoro, Yakora pi yatiga egete. Yatiga egete, naende omoro nobw'echuma. Ee, yamanya gocha naende yacha korigia echuma ekare koboka aa, naende yachia koria mpaka chimura. Igo bono naki? Bono emuma eye, Ehe. iga ekorokwa emuma akerasi. Ehe. Muma akerasi, teri gochia boko. Iga ekoita abanto ba nkaboka. Muma akerasi. Ee. Egoita abanto. Eriaria tomoro egatiga egete. Egoita abanto b'omochie. B'omochie boka. Teri gotamboka gochia isiko. Teri kogenda boko. Isiko noboko. Ase omoiseke obo achiire. Teri komobwatia gochia ochi komoitera abana baye. Yaya egoita abana b'abamura aba nkaboka. B'omochie aa. Ee baria baria ase yakoretwe. Ee. Aa ng'a egatiga egete, omoiseke nere egete yatigete. Ekiagera tori komobwatia gochia bwoye. Ee. Aya ase kwagwa ng'a ekaria omoro egatiga egatiga egete omo egete twatebire inki? Omoiseke. Ere tori komobwatia gochia bwoye. Aya ase kwagwa ng'a ekaria na ebitange bikoboko. Iga egoita baka abana bare kobo. Abana bare koboko. Nabwo bareng'anirie ebitange biria ne chimora chiria. Chimora chire ebiara. Karate, eyatigete egete gose gose yatigete ekerasi. Yaya, eyatigete egete ekerasi ekebekire ase egete. Bono egete naki ekenene kebogoretie ekerasi. Ehe. Ee, naki ekorokwa emuma kerasi. Ee, yariete omoro egatiga egete. Ebikwenda biakoba kore koroka. Ebitange. Ebitange. Ne chimora. Ne chimora. chia biara, chikobekwa ebiara ebi. Ehe. Ee. Ek- Igo egaita mpaka Chimora aba. na ebitange bitenenerete abana abake na aba baigatwa. Bono egoita abanto aba abanto abanene b'omochie oria, yagenda abasae, yachia kogenda baka abana abake. Omong'ina Pasikaria, chimuma nchibwate abana. Abana aye bono geko kobwate kobwatekana nere buna yaragereretigwe, nabo notore abanto aba bono bagokwa. Bono ki bagokwa rende mbaka mbakaritete ng'a oyo nomokene omonene, etechi goita igo chiaita igo chiaita igo. Chimuma echi nchiarenge naki, eye nemuma erabwatie abang'ina boka, eye nemuma erabwatie abagaka boka, eye nemuma erabwatie abana. Ntwabwate ense ebinto buna gose emuma nemuma. Emuma koyakorwa ase omong'ina terakorwa. Emuma te- te- terageri ng'a nyarebe, ng'omo ng'omoiseke, ng'omomura ng'aki kobare nkaa. Lakini omoiseke oikire bwoye, oria oria osokire gochia bwoye, bwoye gari ase agochia naroro, chimuma nchikaro, amang'ana nakaro. Naki kiagerete bagatiga tibachi ko tibachi kobwati omoiseke gochia bwoye, nere agende ko ko ai ai emuma yaye iga echi komoria echi komoria. Tiga achi konyora ime agende ase akare bwoye, nere achi gokora emechando ekero oo. Aria ase omosubati oria asoka, Eh. chimuma chi'enka eria nchimobwati. Nao nagokani inche komobwatia. Eh, chi- chi- chiri chiari nchimonyore chiri e- etoka enka eyio nebwate chimuma chiaye. Chineno agosoa ime. Chiri chiri chiaye iga aria, Eh. na chi na nere nao agosoa. Na ochie komonyora nere. Egete nigo bono nomanyene omochie. Kai. Nsoba chitarwe, soba nchikorwa chimobwati gochia bwoye. Aha. Eh. Lakini bwoye aria chiaga aria mpaka chimobwati. Eh, chinki chigokora gose omo omonto bwanka. Nere ogocha rende okonyora abana bakwe, yaani inki? Eh. Iga emuma nembe, ntotageti banto baito bachie gokora muma. Tebia nge ebi tebia nge ebinto biria omonto omogusia atabwenereti gokora birarete chimuma. Binto ki ebi? Omanyete konya goteba naki emuma, twatebire goetera amanyinga, Namba eki gioka. eyemo. Ehe. Tiga goetania chimbebe chiabegetwe nabagaaka abakoro, nonya nebuku ngokana ere. Origereria abanto baria ba ba aba chiebita achete gokonya, chiebita omanyete nakonyete Abaisraeli. Abanto ba Amoni igo batagete korianania, bariananie orobebe ng'a bare korwa sobo maate bachie goika orooche rwa Jaboki. Oria okobakania ng'aki yaya, orooche oro Nyasae otoe, yaani oboremo obwo Nyasae otoete. Baria bagateba ng'a hapana goika toike Jaboki riba na omoiso. Tomoiti bono oboriani bare. Rigereria Naboti ogoitwa bosa. Oboremo. Akobunia oboremo. Apoitire Naboti Eh, bosa apoitire bosa. Naboti Inki bosa. akomobunia? Oboremo Oboremo bwaye. akomobunia. Naboti gakorete emuma, mokayengete ne chisese chiamoriete. Eh? Jezebeli ne chisese chimoriete. Eh, Chisese Jezebeli, bori. Jezebeli, Jezebeli omokungu Chisese. enchome. Chisese chimoriete. Akareka rirobe ri- ri'oborimo. Akang'acha. Akang'acha. Akaama. Akaanga buna enkoba ekoria egetare. Ehe. Akomoria oborimo bwaye. Chisese chimoriete. Chisese amanyinga ah, chikamena amanyinga a Jezebeli. Kwaigure? Igo tiga korianaria oboremo. Oboremo buna abagaka babegete omosingi ne chimbebe iga buna obo bwane oroche bobekire iga. Naende ng'a ochie kotumana gocha ochie komiga. Ingotigere oetanie ekerachuoki. Eh, ekerachuoki ne omote oria ogotongwa ase orobebe gotiira. Omogaka, ntotebe buna abanto abange gusii ase emechie emenge mbagenderete gosiria obogima bwabo kobwatekana bariete nyarebe oboremo bwabo. Ee, mbagendererete. Bagendererete mono. Igo rigereria abwo nka, onye koriete omonto oborimo. Aye emume eyio egokobwatia, ekiagera oria naragereretie akagotigera, akagotigera chibuti chiria kwamoriete. Aye nabo akogotebia ng'aki, nabo kwarora igo, ee, aye karia, karia obokere, ko nabo orarie na gotaria. Basi bono omanyete okoragereria. Aye chibuti echi chiire, ko nabo orarie na gotaria. Ee. Kwamotebia, Genda ochie aria omorogi oyo nki ogontebia? Kwamorama, ee, ere ochiire agokire riria kwaragokire ogende. Tiga ngotebie emuma eyio ekero ocha koboka abanto bao, borimo boria mokoboria. Bono abwo mbariete oborimo boria bwache bwa bwa Naboti? Teba ee gose yaya. Ngosoma ore ribuku ng'a mbaboriete. Igo bariete na gota na gotari. Gotari. Mbaborieti. Bono naende riswali rire, tiga gochia kotamboka chimbebe chibekire na abagaaka. Emuma eyio ekogokobora. Twakwaneire oborimo, Eh. twakwana amanyinga. Naende Otoe- engikeri Chimuma ne chinyinge. Eh, chire chiachi naende. Emuma ende neye, Aha. oure omonto omorugi oye. Aakanire chiombe abwate omorugi oye omoure oire. Kai tata. Ng'a aye nomotenenku okare, nokabwate chikabu nechi naro okogendi gocha aa, aye nomo omoiseke gwacha koigoro igaa, akore omoiseke iga agokogokia. Omogaka oyo ng'osomera acha, nakande omoroberi tobwate. Omoiseke oyio kayiara akayiara nomoroche aye. Inche nigo inche nkomomanya ere, naye riso riaye rikamoroche. Inche ngotaka konyora Ah. Ngochi koboria Wa. ng'a omonto oria ochete aria egari tamoirete. Eh. Oo! Basi tekegochi kogamba okanie ng'aki otakoiraneria oyonde omorugi oye. Igo ne- Bwange. igo nemuma koira moka omonto Mokomo ee! bwakaneire Igwa omokungu obande enchaba aratieri buya. ebweri ehe Oigwete? ehe Toagaga mekorogo toigore. Insoni chitamere magachi. Magachi. Bosio bw'abagaka binyusa bire emioro. Bire emioro. Nochi gokegamba okenyare ekiina ekia abagaka babegete ekenyuso kiabo bagore inee tata, ogachia gokora igo, aye bono kogwatarete gochia ore inde nkwaroche ng'a nare na mwaye. Bono ogwete nobwate riswali okobairaneria abagaka aba. Babegete ekenyuso nokemanyete bono? Ekenuso ee nkokegunde. Ekerangesa nkero kere ekera kere kere ki'orogunchara. Ee kare kare iga buna orogunchara iga. Kebekire orogunchara akomita iga na egete. Ee. Inde omanya kobeka iga. Nkogotebia rinde, Aye tumba tomasera, amache ye tumba tomasera, amache ye tumba tomasera, emioro yanywa naende yanywa. Oria akonyebeka iga, inde obwata iga. Ebe yacha konywa. Naende bono omanya kobwata naende obeka iga. Inde omanya gokogambia bono eki gwakorerete bo. Nocha omobua okore ki? Nkona konywa ere tumba. Naende omonto oyio Rero okogambia ndero. omanyete buna akorokwa? Iga akorokwa kianga. Chianga. Ee, tiga ngotererie. Tera bono. Yatumba takenyueri, eyare gosamberwa enono ime, eyare gosamberwa enono ime, omoisiki anga anyebeka mioro. Nomoisia onde bwensi okonyebeka emioro, gose nkianga. Nkianga buya korwa. Omanyete eseria. Omanyete richiko. Ee, kianga ote omonto omanyete eseria. Omanyete amachiko onsi. Bono ekero agocha gochia gokogambia oroche, kwaerire omorogi obande, kwamoononire, okwo okorokwa okoonona. Buna buna oyonde akorete nagotebi tauti, tairete Batiseba. Omonche omorigererie bono buna kwaigure igo, koira omokungu obande bwakaneire, ore bwoye, osogete, omorusie oo, okoba yenibo, okoba nobwate ebinto, enchera gete iga ebirombete ebi, omanye komoira, echio ne chimuma kwaira bwoo. Togochia kobiokia egesaku, aba abanyene mbari koragereria bakomotigera. Obogambi bwa Daudi mbwasaregete, Daudi tari amaete tagambeti omo Solomoni noyo Batiseba. Moka Daudi omonene, Adonija nere anga ogambete, Adonija nagambete, oria ochete goitwa naende ase omokayayi, atagete konyuoma ng'ina moka, moka ise, omokogoti. Emuma nembe tigakoira omokungu obande Daudi nakorete bagasaria omochie. Daudi omoruoti o Israeli. Kata endemo kwaigure buna batebire. Erigerio oyo bw'abaiseke mbaboreti. Aye amang'ana aria bono ndere akare omwancho omorige otengerete ekeramo kemaiso eke kia Ndizi TV bono ase chinsa echi iga ngigwete ngonya kobwatia ore amang'ana aya. Nakumina nemuma. Ee nemuma embe. Omanyete bande mbamanyeti? Eye nemuma embe. Banto bange mbamanyeti. Eye nembe egoturuchania omochie yanyosaria. Aye rora oyo Daudi nagotebi, obogambi obo kare, roche Nathani, Nathani oyo oiborete Yeso, ogosoma ase egetabu kia Luka 3 verse 23 kogenda gochia moino. Nathani noyomwabo o Solomoni, aba Batiseba. Chingekero twa- Oria ore tachieti konyora kende ayiete. Chingekero twachinchora chiaba egesinkara korende tari Oyonde ayiete Daudi achiete koira moka abande ayiete airete Bono, Batiseba akayia. Abaisia baito mokora bo. Mokora bo, Ya, bakaani ya, ba ya. omong'ina ntaete okanie ntaete okanie mwamogusii mwanyagetinga omogusii omogima tabasa gochona-chonia koira moko mokabande. Naye mokaba nomokong'u. Omonto kaigwa achiete iga akagenda akarigia omorugi oye akamorenta, naye achiete kwoyeria, aye togochia bwoyia korwa ase amayao naye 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 ochore omorugi oyo naye orente. Bono rirorio ase ekegusii, omosubati gachire isiko achire, ekero agocha koirana gocha, iga bogo iga mogote bagoteba abagaka ng'a Kwana monake. omosubati oyo ase asogete isiko, agatiga omogaka oye. Bono rigia embori, moba mobasunsore, barwe bamanye ko bamanye ko bamanye ko kosoa nyomba. Embori yarigigwa, omokorerani origigwe, na aro nkorani bare. Korera riorigigwa, riria yaitwa, babeka chinyama egesanyi, ba- baria, baria bonsi. Omogaka oria, Bakobeka iga, omogaka oria, Iga, iga. omogaka Gose iga. eh, mo- Enyama chiabekwa iga. omogaka Oria oria omokundekane omonene. ochore okobabekera monwa, ochore akamo okobabekera monwa ababwatani. Mwabwatani bono. Bachia gokora abakabere batianirwa. Bachia gokora abakabere, na omosubati oria tagesa naende taruka, naende agende gotangatanga. Bono babe tibakora bo, iga bagokubaera naende, amasangi akobaita. Wah, Waigure amang'ana ayio? omogaka, emuma ende. Eh, nagotebia emuma emuma y'oboremo naende. Eh, ntwakwana. Nagotebia eria Eh, eh. eria ebitachiete gokonya Abaisraeli. Eh, ntwakwana. Ebi ntwanyekwanera. Aha. Emuma ende, Egento keria yaani mogusii Eh. otabwenereti gokora, eyio ne emuma oise gokora egento Embe. buna ekio. eh, roche buna bono inwe mokorigia emeremo, Aha. tochi goteania rirube ria nyarebe. Orangerigwe emeremo, rirube riachire, gwatebigwa aye noyo osobo, eirire nyarebe rirube riaye. Omanye gochia obise riruba rikwamenya ng'a nemeremo agochia konyora, inde oribise. Obise emeremo eria esareke, na eyaye yarenge, lakini kwaribisire emeremo eria ekore ki? Esareke ase eng'encho obwate ribero, egento bono gekogera abwo, inde emuma ye ribero, ng'a bono kwaribisa, nonya na omwana okogenda obo ase ekosi gete, kwaerwa riruba riaye, omoirere ache agende ekosi gete, obise riruba riria. Tiga ngotebi gwakorire emuma embe. Eye nemuma. Embe! Emuma eyio naye egokobora pi, baria bagocha konyora ribaga Nyasae akobaigorera enchera ende, ririo ribaga rinabo rirasire, riria gwaka gwateani. Lakini naende bakoirwa bono rinene mono, bono bakonyora egreen card agende America. Naki rirorio orakore? Akerube kwabisire eye egreen card tari aye ogotomera. Bono naki ogokora rirorio? Naki ere emuma? Eh? Ingwateanie emiando y'omonyene, yare yamochigete, kwanyeteania emoteete atanyenyora. Ekiagera nogosari gwasaririe amachiko y'ogoteania emiando y'abanyene. Emuma inki twatebete? Obosari bw'amachi bw'amachiko. Bono gwati richiko rigoteba egento kere ekia nyarebe kemochikane nyarebe, aegwe ebinto biaye. Nkwe buna twateba ng'a onye omokungu nyarebe achikane nyarebe agotera oo. Naye bono rirube ri'oyo yanyora neri riaye rikomorangeria emeremo. Aye bono ase engencho y'endamwamu ne ribero kwarite kwaribisire. Tosareti amachiko yo y'emiando. Gwateanirie omwando oye, kwanyurimiri, totageti nsembe yonde erabe. Inki kiochia gokorekanera ase oyo? Oyo oteanie ensembe ya nyarebe, ngate akouba abaye bakoba amachwati. Kai tata. Abana baye mbakobioka, na barikwo bagoika oo bakore egasi ya kegao bakwe. Ekiagera nateanetie emiando ya nyarebe. Iga emiando emiando nyerende kera omwando oye nyarebe omwando oye tiga aende, nyarebe omwando oye tiga aende. Roche buna bono abana aba mogokora egasi komana, oyo ogokinigwa ekerogo takorarameka ng'a aki akinigwe ng'a aye gwatang'anete. Aye motige nabo okonyora nagasomete gakosigete gaetaneti aka abwo, motige aye agende. Naye ankio. Oyo nomobekano kwarwa. Ee, naye ankio, naye kogosoma, naye nabo ogokinigwa naende omotige. Oria omanyene etibi, ng'okinirie oyo ontigire. Riaki amoete. Tetakeiri bo, emiaka ya nyarebe tiga ekore ki? Kore obweka nomobe. Yaya nomuya, omuya sana, mochi kwomana ase mogokora egasi. Iga imina ting'a ase mogokora egasi, mwomana. Mwomana na nyarebe kagokinigwa, buna bono egesaku nkere gochia maate aa, okinigwe bakogoita. Gesaku nkere gochia maate aa. Getigere iga. Kero kioki nkio tokemanyete, ntindi kogiatora rieta lakini noo kere gusima. Buna gwakinigwe ekero goika. Aye gwachire. Aye gwachire. Onye mwarenge babere aye noyo noyo omwabo. Aye okinigwe. Basi bagoitire. Ase obwango, ntebia ng'a nochimuma chiria chigenderete konya gokorekana mpaka bono ase ogochia gokwa ndoche ebiro biane biachire. Ebiro ebiro biao biachire. Chimuma chi'obosari bonde bwensi bono chenero. Obosari bore ebisaku ebi Ebinge. ebisaku ebinge. Obonde totatorarera. Aha. Lakini agicha okore ogo egento kere okwogosaria. Ekiagera chimuma na ogosaria kw'amachiko. Aye okore gosaria konde gwensi. Omonto oyomo ant- antebeti iga, Eh. ekero ngaki eria abana bare koira oburu, Eh. oria okoimogetie gochia nyomba, Eh. ande ake amanyinga aria akamoita kero ise komorwania gose ise komomochera, eyio nemuma. Torwani mogisangio, bagisangio mbari kobekana ngori. Mogisangio oo omochiete barabwo komo, yaya tobuchi komorwania mogisangio oo, buna inche nimbwate abane, abwo tochiete bo tosenserete komo, baria intwe ikorwana. Eyio nemuma. Kaye, bono roche tokare barabwo komo, aria noo twachiete nabarabwo, tokagenda aria omote nabarabwo, naende tochia korwana. Bono ng'a tochia goitekania amang'ana naende twaiterete aria. Korwania omoibori oo nemuma. Enene mono nere enene goetania chionsi. Ekiagera Nyasae nanyebekerete richiko ng'a osike iso na nyoko nario amatuko aya arakore ki? Arabe amange. Bono gokomorwania akwe ng'ea, nabo ngotaka amaswali ekabira naende borie erinde. Gokomorwania amatuko aya akwe ng'ea, eyio nemuma gwakora korwania iso na nyoko. Aye roche bagakorenda korwa otarenge oo. Bagakorenda Mpaka okaba korwa otarenge oo. Mpaka okaba oo. Eh, bono gwakinire kwatwarire chinguru, Eh, gocha kobarwania. bakorageiri kwanogoyire, ndomanye gocha kobarwania ng'a okoba bono kwa obwate chinguru kobabua. Eh, egekoba kiagareire kobabua. Obaake chindoni ogatang'ana okabwate chindoni oke. Okonyora omochie abanto baetane omogaka oimokirie ebinto ochakire gosiara ochakire got karatiga gosamba chianga chi'omonto nemuma. Ee, mpaka enyomba. Osambe chianga chiria, gose enyo ebi tobibekeranie amo, osambe chianga gose enyomba, erinde baria aba oria omonyene agechigwe, abuche ribu riria rikorokwa amaera, arute roche ase amaete chindweri chiria okonywa. Notabae? Chino chiri nkonywa. Ee. Aria ase nkonywa amache. Roche aria irarute aria esogo eria emanyete nkonywa. Eh. Aye eria amaere ande arute egesima keria. Eh. Aya ande arute gochia nonye aye kera ase, aya ande arute nonye na etangi aria. No nonywe amache ayio otenene. Ogokwa. Ee, lasima. Mogokumwa ase tari tari Omong'ina mbotebi. tari Omong'ina? tari abika ogokwa. Eh. Aye nomochie ogwasirie. Igo ong'ise gosamba enyomba eria ase amache aria nkonywa omonto riacha arete riburi riate abeke amache. Tokogenda mpaka seino. Yakorokwa- Tokomanya ng'a naye. Yakorokwa- Mpaka seino bogirango. Yakorokwa amahera. Ehe. Tokogenda na amahera aria mpaka seino bogirango. Aha. Torute chindoche chiria tomaete ng'a mpaka monywe oo. Mogokoboka pi gasakunga yoka gotiga. Ehe. Lakini naki ekebe na- ekebe mono mono. Bono amang'ana Egento naki. kende nkeroo naende. Roche oria goteba are omotembe. Oria emuma eria omotembe. Erio yare gebekire omotembe egete ki'omotembe kebekire ase ekeore ki'omonto. Igo ogotiana gokoria oborimo, tochi koria oborimo, igo okoirwa ekoti, tiga nkoe egisambe, ngosagarie eng'ombe, ogende onyeoni. Mwarenge noyo, ndemo eye oyo ndemo, nere orora ko ngokoa eng'ombe, monyeoni baisi monyeoni monywere amarwa, ngochi kobaboria ng'ai eng'ombe eria ere. Oyo nomobwekano rende. Ee, ng'ai eng'ombe eria ere. Intwe tokwatoete eng'ombe, eye nebarimo. Mondo kebarimo, eye nebarimo egotong'acha ng'a nja yatoete eng'ombe, Eh. mbaire ekoti Ase ekegambero bono. ase ekegambero. Mokaanere gochincherete timbwati mosaidi. Eh, tobwate omosaidi Eh, mbwate- mokaanere nabwate. Lakini oko- Orongire ase lakini omorero, okanire naki ekero totatu- aragerete. Eh. Oria nabo araragotuma, eh. Bono togoika aria ndemo egoteba ng'a mwakanire pi, onyancha mwakanire naende moga timbaeti ng'ombe. Eh. Tiga tobwaterane emuma, mbora momaete eng'ombe nimbaete. Ehe. Emuma eria emanye gocha bono, Aha. Ekeore ki'omonto kebekire egete ki'omotembe. Aha. Ndotebiwe ng'a imokia iga, Aha. otiane ng'a onye onchweri tokariete eng'ombe yaye iga enkobe etorie, Aha. ntoika ka. Aha. Gwachia gotebiwa beka nse. Beka nse, natiana nabeka nse. Onchweri atebe, Mhm. abanto aba onye nkobang'acha igo ng'a nabaete eng'ombe, na inche ngoika ka enkobe endiya onye nkobang'acha. Mhm. Naye obeke nse. Chachia rikaka ore, abatebi kera omonto genda. Noika ka. Enkoba eria noe kogoitera nchera togoika ka. Togoika? Togoika ka. Mbari koika. Goika nchera kuguku nchera gukire kuguku ta. Omonto okure. Omonto gaturunkana agwo nchera gatigara oo. Oboku mwensi bako Tigara oo. ekeombe keria keria mwakanete ng'a Ase ekeombe keria. mwabwatana nonya mwarenge ikomi. Ehe. Riria mwatianete ng'a onchweri gagotong'ata ng'a natoete ng'ombe eria nimbaete. Ore ekeombe keria nabo mokona gokong'ora ng'ora Ekeombe keria mwaera. Oyomo ase oyomo nkonya kogenda are. Ee mwaera. Amang'ana amakoro. Mwaera chimuma ne chimbe. Chimuma ne chimbe sana. Sana. Ee. Chimuma Chimuma muma. Ah, ah. Ya akaba omonto omoene rioka igo ogokorera Yakoetania oboene. goetania nokobe. Ee. Nkoigwa tore eh, ebi- ebi- ebina mbitonya koigwa ebike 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 na eh, oyo ise eh, agatachera omwana oye ense, eyio ne emuma. Eye embe. Gete ne embe. Bono ase emuma eyio ogokwanera iga ere ase egetabu kia Abaragwi ikomi na nane gochakera ebibungo bitano. Osome bono goika nonya amang'ana ayio abangire. Osike nyoko moke, osike omo omorugi oo, osike mokoyo oo, osike omoiseke oo, osike nyoko moke mogaiso, osike nyoko moke omwabo nyoko, okore kiang'u gochia moino, ebinto ebi bieresire oo, abaragwi. Abaragwi ikomi na nane ebibungo bitano goika. Bono aye gokobuna amachiko aria, gwakorire emuma. Bono oria akonyora moiseke oye mbari gochia kare. Ekero na abana bakorokwa abaturutumbu, tiga nkoe egesambo. Loti, iga akoimoka onyoria abaiseke baye abana. Tari bo? Omoiseke oria omonene akanyora omonto oria okorokwa Amoni. Eh? Oyo onde akanyora Moabu. Mbare Israeli aye nobaroche bo. Israeli Nyasaye akaruete ehota bagaitwa bonsi. Omonto okorokwa Mesa agacha konyora okare gosasima chisanamu agaitwa na abanto baye barenge abanto mia saba. Bagaitwa bonsi bagakwa. Agasabu karia kanyoretwe na ise kagasira, nkaiyo Israeli. Rora. Bagakamba baria bagotinda, gose omogaka oting otindire. Baria mbatindeti aba abaiseke baria batindeti ise manya, Aha. muma teri ayio. Konyora ore omogaka iga ase ogochia gokorera, omogaka oche omochie ase atindete, onyore ekerandi, okore ebichieno nonya ngochia ase ekerandi ime. Oyio osariri, oyio omonyamuma omobe, iga akorokwa omoturuchanu. Bono enki gochia komobwata gekora na ekerandi asare? Emuma eria amabere taiyo ye chiombe. Aha. Ee. Aha. Nyomba etabwati ng'ombe nyeroke bana ngerecha twanyeroka kerecha buna monto. Otabwati chiombe nonyuome. Kare buna twarenge intwe Kare. otabwati ng'ombe tokonyuoma. Tokonywa. Kobasa oko nkwarenge. Aha. Oko mwanya mogo mokorusia para, kori nkwarenge oo. Aye Tokorusia. gogopima omoiseke. Omobwekano rende. Eh? Bono kai mokorusia igo taiyo mbara mokonyuoma. Oyio nomobwekano bono gose negento kere bo. Motarusia moiseke mwabo. Baria bare gopima. Omoiseke akoyia, oroche buna oyo bono, oyo ba- babaiyire. Motatu masigani. Eh, eh. Ere toko Babaiyire ekeanga. Gose more esigani? Yaya. Esigani rero ba basarekire okobatoma mbache gose bakoira. Esigani ere enturucha. Baase kobatoma baire. Esigani ere enturucha. Okobatoma baire. Esigani ere Buna kwamotoma buna kwamoigorera gochia koira. Eh. Nere enturuchanu mono. Egokora nere enyamuma. Ndoche ntokwane chimuma echi ntogokora. Nchikoera. Nchikoera. Aye tata. Omong'ina tiga tokore kabuna omogaka onchwere tosasange amange ase Eriogo omorobio. rigiya riri ng'a tiga Eriogo chimuma. rigiya Tiga chimuma. tiga rigiya tiga amang'ana tiga amang'ana amange, keyia okoboko, Mosoboke mochie amatuko amange. Mbuya mono omong'ina Pasikaria. Eh. Omogaka onchwere ase eng'ana y'omoerio tokore. Abanto baito twabatebirie rero, rero chitariki iga bono. Eh, eh, to- a- a- Totachikwana chitariki echio, Eh, eh. baigure. Twabakanire ng'a abanto baito, nagokora chimuma komoranche abagusii baito ande onsi inse mwabeta. Ehe. Nonye na abaikoyo aba babwate chimuma chiabo basikerete, nonye na abagere mbabwate chimuma chiabo basikerete. Yaani kera egesaku. Kera egesaku Nkebwate chimuma chiabo gesikerete. Kaba abanto musikerete chimuma nari morachikare. Bwatera agwo nomogaka ase enchera ya bene, na omong'ina Paskali, ekero narenge nomogaka onchweri chinsemo chia nyabiosi, ase twakwanire amange, twesomerie amange, naboigo twanyare korigereria igoro ye chimuma, chimuma ne chinyinge. Ekero togokwana amang'ana e chimuma buna omogaka na omong'ina abantebire iga iga, nobwenerete korigereria naki abwo nka seino, ase omochie oino, ase enka eria oroche ya nyarebe, oroche ande ake, chimuma nachi chikobabwatia, moche agote na mwarogirwe, Korende egento gekobaita nechimuma. Goikera buna ngokorera goika engaki ende buna botambe omoroberi ase embeo chingekero chi'omogusi ensemo ya Facebook naboigo ensemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News. Nabo oranyore na ase nare twamocha enamba ye messmess goeta abwo igoro rika ye messmess yao nabo tokonyora naboigo nabo tokonyara gokorigia ase ogosanga aya amo naende amange igoro ye chingekero chi'omogusi goika omokubio ogocha ritirane nkorokwa Vincent Onyancha. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 4 3 5 2 3 5 3 52 eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe.